Hola gente, aquí está un nuevo video para el canal. Esta vez Geometry Dash. Vamos a jugar el nivel 10. Hola, Aquí chicos. vamos. Aquí vamos. Primero me tocará a mí, y después le tocará a una amiga que vino de mi casa para jugar. A ver, yo primero voy a jugar. A ver, vamos. Ya voy ganando. Bien, vamos. Eso, sí. Cuidado. Ah, perdí. Ahora sí le toca a mi amiga. Amiga, ¿cuál nivel quieres tú? El 2. Ya, el 2 quiere jugar. Es que ella no sé jugar mucho. A ver, ya. Ahí va, mi amiga. Dale, si puedes. Dale. Otro intento. Vamos, tú puedes. Bien. Sigue así. Ya le dimos un intento. Ahora me toca a mí ahora. A ver, ¿cuál nivel voy a jugar? A ver, el nivel 10. Nivel 10 no puedo mucho, pero voy a intentar. Y recuerden, suscríbanse a este canal. Es divertido, yo puedo jugar a Gar, cualquier cosa, pero no tantas cosas porque estoy jugando. Y no puedo descargar muchos juegos. Bien. ¡Ay, bestia! Ay, toqué. Voy a jugar niveles. Voy a jugar los niveles de tendencia. A ver, Penumba, vamos a ver este video. No, este juego. ¡Ay! ¡Wow! ¡Qué bestia! Ya le va a tocar a mi amiga. Esperen, si están apurados, que tanto pierdo, es porque recién estoy empezando a jugar y grabando un video para el canal. Ay, bestia. A ver, amiga, ¿cuál de estos niveles quieres? Quiero el de Slenderman. Ya, vamos a buscar. A ver. Slenderman, a ver, juega. A ver eso, juega bien. Tienes que saltarlo. Hola, chicos. Ay. Me quiero saltar. Este Slenderman está bacán. Ya le dimos oportunidad a ella. Ahora sí me toca a mí de nuevo. Voy a jugar un nivel fácil. Voy a jugar un nivel fácil, así que vamos a jugar el nivel 4. Si no lo puedo pasar, ya me paso. Uy. ¡Ey! Bien, sí, bien. Cuando comencé a jugar este juego, en la que no podía era esto.
Este de aquí no podía, pero ya puedo. Pues a ver si me acuerdo, porque ahora juego los niveles más difíciles. En otro video subiré los niveles más difíciles. Tengo pocos. Por poquito muero. Bien, pudimos. Bien. No pude conseguir todas las monedas, pero ya. Así que hasta aquí un saludo para mi prima Chamina. Chao.